Endilla hodún añára mujahéd báiyain decór mazé nizor koumolla bóliyoré nizor bou fuain cúri di, nizor aramor bisán cúri di, nizor decór mazé nizor zan kurbani di féler, kessú decór cóhid ói zargói, kessú munafekor átot dóra hái Bangladecór ziyólot foóñser. Bair decór mazé añárar ziín ARSA sófutar báiyain asó, hoddúr sófutar báiyain de ziín eçé ARSA giri gorér, iínottún sinnó óigiyoi ó báiyain. Muké be gorédde sófutar, onorá sinta gorí soó, ibrit hásil goró. ARSUr fua uggúa dóra háiye, aijja gólaiye bóle hoóde cáta furai no taré, hoóde neeli aigiyói. ARSAr fuain kiyólla aijja guñça 4-5 bosór fán Bangladecór ziyólor mazé foóñsa forer. Iín niki añára mujahéd sófutar ókkol? Aijja uggúa báiyolla, añárar Usman báiyolla gurúfor mazé bóle thiañ lestí duñradde guñça mac furar gái. Aijjó gom kuriyó manúic lestír mazé córik ói no faré. Añára onorá dec loitám, dilottú dúitai félai dógoi. Keén keén barik barik báiyain ókkol Bangladecór ziyólor mazé foóñsedde. Onorá añárattú fikir ki asé? Onorá añárattún fikir ki asé? ARSA sófut gorí, ARSAlla kañi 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 WhatsApp gurúfor kuna sibi sibiyoré WhatsApp gurúfor mazé kañs kañs di yián de zani diri. Ki zanidde añára, ki gorídde? Oinno difens gorédde gurúfor uzu sai añára. Hoilla gorédde, keén gorédde? Eé? Nizor aramor zaga cúri di, nizor bibi bacca cúri di, nizor maa baf cúri di, nizor decólla zan der goidde. Aijja endilla báiyain Bangladecór kemfor mazé házar házar foóñser. Hon báiyaindóttu fikir asé? Hóde ARSA ye ham kiyá no gorér, ARSA ye eén kiyá no gorér. ARSAre eén goríyoré zani dile, ARSA yián hone hoiyé de asé, ó bái, tuñí eçé Arkanor mazé jihad gorór, zuddó gorór, tuáñr bibi baccar daitto aññí loiyí. Hon bái báiye hoiyé de asé? Ocánti beci aizar goi mor báiyain iín dekíle. Cádaran hotá yián, yiánottú be neille de. Aijja eggúa añárar Usman bái, na honó rictadar nái, na honó kemfor mazé íbattú honó egana guccí nái. Aijja onodde aññí zodi íbaré zodi mehénnot gorí zodi bair gorí faijjí de óite gile, báiye de gorónot góliyóre maa boinaindór bodola loibói de. Íba honó eçé kemfor mazé honó rong dhong goríbo de noó. Aijja odde one odde aññí keén goríyoré hámuci tái faijjí. Gurúfor mazé Bangladecór lombor 40 zon bad dibólla, bidecí lombor tó 200 or uore asé. 200 báiyainde zodi 1000 1000 modot goillé de 2 lak thiañ, bái íbaré zeéne eéne elai aní félai no faré. Ó báiyain, añárar gairot hoçé giyé de. Añára engorí hámuc kella ói zai giyé de. Mor báiyain, ocántir duara kissú hotá hoó giyé. Búl óile onorá maf gorí diban, onoráttun aññí hát zur gorí maf sai, gurúfor mazé aññí beci hom mati de ér bútottun. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, biyaddi óile maf gorí diba. Allah ye juma forai, alhamdulillah, onorá juma forai buli acá gorí, alhamdulillah. Allah cukriya. Yar baade uttú video clip nan icára diye, doriyar maze bácer hoódde añár daktor sáb ainde yáni diye. In Malaysia zaibar cokkoror maze Arkanor zominottú neeli giyói, ya kempottú giyói dibo. E Rohingya ókkolor hálot endilla Rohingyara. Kintu doriyar kintu dekí diba na. Faáror maze dehá no za de zonolla buli, eçe aró yattú beci ittari. Kiyólla yar age dekí sabo hoiddé riba. Toi in dekí ore de asé, eçe WhatsApp, mani social media maze zedún bái ende awaz diye, bekkúne tokriban mana goijjé. Endilla goloti no goríbolla. Yar baade yó, kúla lama torfottú yó, hobbar mana goijjé de asé. Dalal ókkole inore dóri dóri ore sáza do, ar maincóre mana goré de, endilla hótara laini, uikka uikka no zaibolla, refugee ókkolore. Te inde mana goille mana no fúne, eçe uottú bái kúb cúndor gorí buzái diyé. Filistinor maze, Gazzar maze, endilla maramari, eçe meçi uddúa nagori félaiye, hótom gorí félaiye. Zominor bútore uddúa. Tokriban 2-3 mitir, bum maze de ekkuare 2-3-4 mitir emika goille goi. Ei zone eçe uottú zominor uore zin building asé, ini hótom gorí félaiye, baade meçi bútore uddúa hótom gorí félaiye. In hotún Filistinor maze de total onora de fúinno dóibo. Ar duk fai de yattú no beci aró. Tar baade yó Filistin ókkol no dagoi. Tara saite buli iyantu doriya faraile matro ókkole, oinno Europe country ma farai zaiba ittu. Lekin no za. No za de kiyólla hoó na be. Itarattu imanor mani ekkán power asé de yián. Mori baade uddú itarattu dekí de. Moille moijjum de añára Allah taala nobi hoiye torikare añára cúni hoiddum. Añárar hók ókkol añára zani félai. Buijjó né? Ar zedukkún manúic itara moijjé cóhid óiye, itarar baf asé, ya ma asé, bái asé, bóin asé, itara ki hoódde? Aññí cóhidor ma. Perecani zahér no gorér, aññí cóhidor ma, aññí cóhidor baf, añár fua tuwa cóhid óiye, alhamdulillah. Allar hañsé dua gorédde, aññí uggúa cóhidor ma boni faijjí. Eén hoódde. Añár fua moijjé de, ite maijjé de, uitalla buli moijjé de, eén de, oón de, ite eén goijjé de, ite golot goijjé de, kiyá no hoór itara hotá. Buijjó né? Aññí cóhidor ma, aññí cóhidor baf, aññí cóhidor bái, eén hoódde. Dua gorédde, ar endilla moribólla dua gorédde. Maro de moro, hókolla buli. Tui añárar Rohingya koum asé din bazi kula jahait 70 bosór wan fira hái uddúa. Akerite genocide hái baade uddúa. Yián hotá yián uore ettefak noór. Añára zomin Arkanor maze, yiánor maze añárar hókolla buli añára moijjum de, jan diyum de, añára átiyar ducmon ókkol loi mukabela goijjum de, zulumor mukabela goijjum de. Honikka sai din dila no. Daf de háli. Daiyore zodi jane bazi faitto, dogoi hoitam. Añí nize hoitam, dogoi hoitam. Daiyore zodi jane bazi faitto, hoitam de, dogoi, dogoi, dale foran bazer. Ore dale moge mari fele. Udun Arkanor bútore dale. En hoitam. Daiyore foran bazer de ho. Honikka dekko ne? Ó Rohingya ókkol, musolman ni, kolma foijje de ni. Mari fare diba Allah. Honikka honikkare mari no fare. Illa Allah marile mari more de manúic iba. Honikka honikkare komzur gori no fare, illa Allah fare, taile komzur de. Komzur gori fare de, buijjo? Hotá yián ore ki micán nai? Kolma foijjom Allah. Naki bafdada musolman hísabe tuñí añí musolman bolai de. Hé, tai hoó sai. Te in dori amar dhufi mori zagói hoi nai. Añí duane buijjí, in olla morok. In ore deki ar hono no zaman. Ere ki bazai to? Manúic hoó de, añára fen no fure, fen no fure, tuáñra olla moro tuáñra. En hoór de, ar ki hoiyum? Engori mana gori bade to tuáñra dehó dóri nere. Ar zai de bidiyó nine cúndor cúndor maiyafuain nina. Ini izzot loi zai faijje, honikka hoi fariba? Guarantee di fariba honikka? Ek hoó sai. Ek hoó sai bái en. Añí to lambar hoibálla no sair, bazi ókkol, ó Rohingya ókkol. Etto etto dhuwa loi. Hái ore cúor bolo hon bolo de kempor maze. Cúor fulufan, dhuwa saile kela gas faman asé. Ekzone arekzone maramari diyore mori zargói. Tar bade yó hókolla buli jan dibolla, judo jihad goribolla toiyar noór. Arkanor zominor maze Mog loiyore, zine añárare dase hókottún mahárum goijje, genocide goijje, aijja foijjonto zulum gorat asé. Muúmikká hono hók dibar hono Allah Allah nai. E zalem Mog bagi fok bagi hín loiyore, e zalem military hín loiyore mukabela goribolla toiyar nai. Háli don, háli don. Dade eri ór de kanar lakke modot gor, ki modot ki tuáñrar lage? Allah lanat, nauzubillah. Buijjo né? Etto etto dhuwa loiyore corom no gore modot gora hoó de. Oinno mikká kessú gorí saiyó na. Filistin uzu só na. Afganistan uzu só na. Oinno oinno zagar uzu só na. Tuáñrar decor maze, tuáñrar sahara di, Bangladecor maze, hé decor só, hálot só na. Hókumot no dabai de. Iskule maze sina lagai di mar, hozon mari bar sai. Tor ar no sai. Hozon maijje, hozon mari faijje. Beri be tai faijje ne. Ek hoó sai, hozon mari faribo. Tuáñra hókkan goríbolla tiyar nai, ende musolman, tuáñr bafdada, añár bafdada musolman accíl, añár bafdada musolman accíl bóle. E buli musolman in. Buijjó né, hono din Islame ki hoiye, ki no, in hono study gori zanibolla no sa, namor musolman zerif. Buijjó né, ere ki hoitam? Ere honikka inolla dua goran hoile ki hoitam ar? Inolla dua goran nai. Morok, ne elka homi zogoi Rohingya, mori zogoi. En hobor de. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. 24 Breaking News group or murubbi ókkol, ken asó onora? Juma mubarak murubbi. Bála asó buli acá gorí. Yián tuku video clip di daiya. 1 minit 21 second. Ibá Filistini maiyafua, buijjó né? Fisóttu deki ibá, ibár fisóttu dehó din Filistini ar Gaza. Buijjó né? Hálot só. Engori mair hái baade uddúa. Buijjó né? Maiyafua ibá hoódde hotá hín, onora Arobi zuban buzá no foribó, hórkot loiyóre buzí faribá. Hórkot loiyóre buzí faribá. Hada aradina. Hada aradina. Yián añárar zomin, yián añárar zomin, añárar zomin félai honikka no zaiyum. Yián añárar ruh, yián añárar foran. Yián hoódde. Buijjó né, murubbi? Uggwá maiyafua óiyore. Hondilla jozba maze aiyóre só, nizor koumore. Rohingya hoódde hotá hín no hoór. Uite maijjé de, uitar zoriya Arkan báñgi de, uite ar en goijjé de, ite no goijjé de, uitara kessú no goijjé de, ite Arkanor zomin Rohingya zulum gora báiye de, en goijjé de, en goijjé de. Faltu hotá hín no hoór itara. Buijjó né? Engori mar hái baade uddúa. Cóhid ói giyé de itaralla afsús no gorér. Itara añáráre cóhid or maa baf banaiye, bái banaiye, bái bondú banaiye de, yián añára Allar hañsé cúkuriya gorí. Tar baade uddúa, edún manúic cóhid uddúa. Buijjó né? Ere wada raké no raké Gazzar maze. Tar baade uddúa maiyafua ki hoódde, hada aradina, yián añárar zomin. Buijjó né? Yián añárar ruh. Buijjó? Ó Rohingya ókkol hoçé asó? Kempor maze luçí táke ki duniyai der, hé, hái hái ham gorá no foré, hái hái luçí luçí, ezon ezon hoijja bazar nica hát, duniyar bura ham bekkún kempor maze no gorá de kessú nai. Héndilla gorí ore refugee zindigi, Rohingya nosol nosol aiyé de héndilla gorí háraita né? Refugee hálot maze kiyamot aibá héndilla maze táiba Rohingya ókkol. Ar kessú dai ere dai doriya mori zaibo, ar kessú fahár mori zaibo, ar kessú héçe dai ar paso hoiba. Buijjó né? Ó Rohingya ókkol, hotá beci dhoóñr hoito mone hoó ni, wallahi héndilla. En matá lori zagói añárattú, buijjó né? Bura hálot jozba giyé to, maiyafuar hotá ibá, ibár hotá fúnile, wallahi lazi añárattú gal sip dire ene tal de uthi zagói. Mone hoó de ehón zai dórom bái tiyar. Wallahi endilla mone hoó. Etto etto dhuwa loi luçi loi ezon ezon maramari di, cúr dile bóle, feçani ani bohót de. Hé, duniyai der hái luçó de, duniyai der de tuáñra hái luçi táibolla hoó to. Duniyai tuáñrar zomin maze tuáñra zaiyóre hókolla loró giyé, hono din no hoibo, kiyamot din no hoibo. Buijjó né? Foroz Allah diye de ibáre, Allar cúkuriya niyamot buli buzí. Ei foroz ibár maze nizor hókolla buli kessú gorá óito de tuáñrattú. Tuáñra yián no gorí dór goi aró, kiyamot dór goi. Begairot Rohingya ókkol en hoó no foré. Biyadi buli maf goijjó bái, wallahi gairot lage, beci hoile beci duk lage, duk lage, Rohingya lage ahéri to. Ibá bade endilla chance ar Rohingya lage no aibo. Buijjó né? Ibá maze, e mouka ibá maze Allah diye de, mouka ibá maze zodi Rohingya zodi hók gore hásil gorí no fare hoile, héçe ar mumkin ar ói nai. Buijjó né? Allah bekkúnore ettefak gorí nizor hókolla buli loribolla buli zodi hók goríbolla Allah toufik ata gorí douk. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.